Hello guys, welcome back. VST Parte YouTube channel in en hlak leiin in chunga ka lawm hle a. VST Parte YouTube channel hi 10K subscriber a ni ding an ta lei khawmin in chunga ka lawm tak zet le lungril takin. Chuleiin chun hi video hi ka hung siem a na, hma tieng mi support pei dingin in chunga ka hung ngen mawl mawl nawn cheu a nih. VST Parte YouTube channel mi lo en pek zie hlak a, chun hi ka video siemhai hi a bula inthawka tawp chen mi lo en pek hlak dingin ka hung ngen nawk mawl mawl cheu a nih. Tuta ṭuma video ka hung siem chu Apostol hai Thuring, Ngaiban PWF Week Sunday Night Program-a inruolsikna an hmang mi paruk hai a inthawkin Apostol hai Thuring lo hoi ngaithla ei ta, lo hoi en ei ta. A bula inthawkin a tawp chen mi lo en pek a, like, comment, subscribe hai kha mi lo thaw pek dingin ka hung ngen mawl mawl nawn nawk cheu a nih. Tuhin hma tieng hei fe pei ei tih. Apostol Thuring. Iengkim bawl thei Pa Pathien, le a Siemtu Thuring. A Naupa neisun Isu Krista ei Lalpa ka ring bawk. Ama chu Thlarau Inthiengin an pai tir a. A nunghak laiin Mariin ama a nei a. Pontia Pilatin nasa takin an tuortir a. Hremin a um a, a thi ta a, phumin a um ta a. Mithi khuoa a zu fe a, ni thum niin mithi laia mi a hung tho nawk ta a nih. Vana a hang lawn a, iengkim thaw thei Pa Pathien changtieng a hang tlung ta a. Chu taka inthawka hung tlung nawk ding, mithi le midam rorel pek dingin. Chun Thlarau Thienghlim ka ring a, mi po po ta dinga kohran thienghlim um hi ka ring bawk. Mi inthienghai inpawl khawm hi ka ring a, suol ngaidamna ka ring a, taksa tho nawkna ka ring a, chatuon hringna le. Amen. Thuring ngaithlakna hang nei, Apostol hai Thuring. Iengkim thaw thei Pa Pathien, hnuoi le van siemtu chu ka ring. A Naupa neisun Isu Krista ei Lalpa ka ring bawk. Ama chu Thlarau Thienghlimin an pai tir a. A nunghak laiin Mariin ama a nei a. Pontia Pilatin nasa takin an tuortir a. Hremin a um a, a thi ta a, phumin a um ta a. Mithi khuoa a zu fe a, ni thum niin mithi laia mi a hung tho nawk ta a nih. Vana a hang lawn ta a, iengkim thaw thei Pa Pathien changtieng a hang tlung ta a. Chu taka inthawka hung tlung nawk ding, mithi le midam rorel pek dingin. Chun Thlarau Thienghlim ka ring a, mi po po ta dinga kohran thienghlim um hi ka ring bawk. Mi thienghlimhai inpawl khawm hi ka ring a, suol ngaidamna ka ring a, taksa tho nawkna ka ring a, chatuon hringna le. Amen. Iengkim thaw thei Pa Pathien, hnuoi le van siemtu chu ka ring. A Naupa neisun Isu Krista ei Lalpa ka ring bawk. Ama chu Thlarau Thienghlimin an pai tir a. A nunghak laiin Mariin ama a nei a. Pontia Pilatin nasa takin an tuortir a. Hremin a um a, a thi ta a, phumin a um ta a. Mithi khuoa a zu fe a, ni thum niin mithi laia mi a hung tho nawk ta a nih. Vana hang lawn a, iengkim thaw thei Pa Pathien changtieng a hang tlung ta a. Chu taka inthawka hung tlung nawk ding, mithi le midam rorel pek dingin. Chun Thlarau Thienghlim ka ring a, mi po po ta dinga kohran thienghlim um hi ka ring bawk. Mi thienghlimhai inpawl khawmna ka ring a, suol ngaidamna ka ring a, taksa tho nawkna ka ring a, chatuon hringna le. Amen. Apostol Thuring ngaithlakna lo hang nei ei tih. Iengkim thaw thei Pa Pathien, hnuoi le van siemtu chu ka ring. A Naupa neisun Isu Krista ei Lalpa ka ring bawk. Ama chu Thlarau Thienghlimin an pai tir a. A nunghak laiin Mariin ama a nei a. Pontia Pilatin nasa takin an tuortir a. Hremin a um a, a thi ta a, phumin a um ta a, mithi khuoa a zu fe a, ni thum niin mithi laia mi a hung tho nawk ta a nih. Vana a hang lawn nawk ta a, iengkim thaw thei Pa Pathien changtieng a hang tlung ta a, chu taka inthawka hung tlung nawk ding, mithi le midam rorel pek dingin. Chun Thlarau Thienghlim hi ka ring a, mi po po laia kohran inthing, kohran thienghlim um hi ka ring bawk. Mi thienghlimhai inpawlkhawm hi ka ring a, suol ngaidamna ka ring a, taksa thonawkna ka ring a, chatuon hringna le. Amen. Apostolhai simin, iengkim thaw thei Pa Pathien, hnuoi le van siemtu chu ka ring, a Naupa neisun Isu Krista, ei Lalpa ka ring bawk. Ama chu Thlarau Thienghlimin an paitir a, a nunghak laiin Mariin ama a nei a, Pontia Pilatin nasa takin an tuortir a, hemdelin a um a, a thi ta a, khuomin a um ta a, mithi khuo zu fe a, ni thum niin mithi laia mi a tho nawk ta a nih. Vana a hang lawn a, iengkim thaw thei Pa Pathien ṭhanghnenga a hang ṭhu ta a, chutaka inthawka hung tlung nawk ding, mithi le mi dam rorel pek dingin. Chun Thlarau Thienghlim ka ring a, mi po po ta dinga kohran thienghlim um hi ka ring bawk. Mi thienghlimhai inpawlkhawmna ka ring a, suol ngaidamna ka ring a, taksa thonawkna ka ring a, chatuon hringna le. Amen. Apostolhai chu ring. Iengkim thaw thei Pa Pathien, hnuoi le van siemtu chu ka ring. A Naupa neisun Isu Krista, ei Lalpa ka ring bawk. Ama chu Thlarau Thienghlimin an paitir a, a nunghak laiin Mariin ama a nei a, Pontia Pilatin nasa takin an tuortir a, hemdelin a um a, a thi ta a, khuomin a um ta a, mithi khuo a zu fe a, ni thum niin mithi laia mi a hung tho nawk ta a nih. Chun Thlarau Thienghlim ka ring a, mithi laia mi a hung tho nawk ta a nih. Vana a hang lawn ta a, iengkim thaw thei Pa Pathien ṭhanghnenga a hang ṭhung ta a, chutaka inthawka hung tlung nawk ding, mithi le mi dam rorel pek dingin. Chun Thlarau Thienghlim ka ring a, mi po po ta dinga kohran thienghlim um hi ka ring bawk. Mi inthienghai inpawlkhawm hi ka ring a, suol ngaidamna ka ring a, taksa thonawkna ka ring a, chatuona hringna le. Amen.